Pepatah Minang, menembak di atas kuda, dalam bahasa Minang. Makna literal, secara harfiah, pepatah iko berarti, menembak di atas kuda. Dalam cara tradisional, menembak di atas kuda adalah posisi nan mau tuangkan karena penembak punya pandangan nan labiah laweh jo mobilitas nan labiah tinggi. Makna kiasan, pepatah iko digunakan untuk menggambarkan orang nan maambiak keuntungan dari karajo kareh, atau posisi orang lain. Urang iko memanfaatkan situasi atau sumber daya nan Allah ado untuk mencapai keuntungan pribadi tanpa maagiah kontribusi nan berarti. Nilai nan takkan duang, pepatah iko manganduang nilai ketidakadialan jo ketidaksetaraan. Pepatah iko mengkritik tindakan urang nan memanfaatkan urang lain demi keuntungan pribadi dan mengingatkan awak untuk menghargai karajo kareh urang lain. Contoh panggunaan, inyo tu menembak di atas kudose, sado Allah proyek dikarajokan dek anak buahnya. Tapi inyo nan dapek namo. Jan jadi urang nan menembak di atas kudo. Hargai karajo kareh urang lain. Perspektif global. Pepatah iko punyo kamiripan jo paribahaso di berbagai budaya lain nan menggambarkan urang nan maambiak keuntungan dari urang lain. Misalnya, dalam bahasa Inggris, ado istilah free rider atau riding on someone's tails. Dalam bahasa Indonesia, ado ungkapan aji mumpung. Perspektif lokal, Sumatera Barat. Dalam konteks budaya Minangkabau, pepatah iko sangat relevan karena masyarakat Minang sangat menjunjung tinggi nilai gotong royong jo karajo samo. Urang nan menembak di atas kudo dianggap sebagai urang nan indak menghargai nilai-nilai tersebut, dan merusak hubungan sosial. Kesimpulan, pepatah menembak di atas kudo adalah sebuah ungkapan nan kayo makna jo relevan dalam berbagai konteks sosial. Pepatah iko mengingatkan awak untuk indak maambiak keuntungan dari karajo kareh urang lain, dan untuk selalu menghargai nilai-nilai gotong royong jo karajo samo.